accueillons aujourd'hui à la deuxième édition du concours de lecture de poèmes à voix haute du lycée Saint-Barthélemy. Serena, Dorian, Amélianis, Yanis et enfin Noah. Je ne veux point la mort de celle qui arrête mon cœur en sa prison. Mais, amour, pour venger mes larmes de 6 ans, fais ses cheveux changer et sème bien épais des neiges sur sa tête. Si tu veux, la vengeance est déjà toute prête. Tu accourcis les ans, tu peux les allonger. Ne souffre en ton camp ton soudard outragé. Que vieille elle devienne, octroyant ma requête. Elle se glorifie en ses cheveux frisés, en sa verte jeunesse, en ses yeux aiguisés, qui tirent dans les cœurs 1000 pointes encloses. Dites naître, croyez. On voit ce que je vois et ce que vous voyez. On est l'homme mauvais que je suis, que vous êtes. On se rue au plaisir, au tourbillon, aux fêtes. On tâche d'oublier le bas, la faim, l'écueil, la sombre égalité du mal et du cercueil. Quoique le plus petit vaille le plus prospère, car tous les hommes sont les fils du même père. Ils sont la même larme et sortent du même œil. On vit, usant ses jours à se remplir d'orgueil. On marche, on court, on rêve, on souffre, on penche, on tombe, on monte. Quel est donc cet homme? C'est la tombe. Où suis-je? Dans la mort. Monsieur le Président, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. Je viens de recevoir mes papiers militaires pour partir à la guerre, avant mercredi soir. Monsieur le Président, je ne veux pas y aller, je ne veux pas la faire. Je ne suis pas sur terre pour tuer des pauvres gens. C'est pas pour vous fâcher. Il faut que je vous dise, ma décision est prise. Je m'en vais déserter. Depuis que je suis né, j'ai vu mourir mon père. J'ai vu partir mes frères et pleurer mes enfants. Ma mère a tant souffert qu'elle est dedans sa tombe et se moque des bombes et se moque des vers. Quand j'étais prisonnier, on m'a volé ma femme, on m'a volé mon âme et tout mon cher passé. Demain, de bon matin, je fermerai ma porte. Les Vermeils entrent en société de l'idéal rongeur. Par l'opération d'un mystère vengeur, dans l'abrupte assoupie, un ange se réveille. Des cieux spirituels inaccessibles azur, pour l'homme terrassé, qui rêve encore et souffre, s'ouvre et s'enfonce avec l'attirance du gouffre. Ainsi, chère déesse, être lucide et pur, sur les débris fumeux des stupides orgies, ton souvenir plus clair, plus rose, plus charmant, à mes yeux agrandis, voltige incessamment. Le soleil a noirci la flamme des bougies. Ainsi, toujours vainqueur, ton fantôme est pareil, âme resplendissante à l'immortel soleil. Horloge, Dieu sinistre, effrayant, impassible, dont le doigt nous menace et nous dit « Souviens-toi ». Les vibrantes douleurs dans ton cœur plein d'effroi se planteront bientôt comme dans une cible. Le plaisir vaporeux fuira vers l'horizon, ainsi qu'une sylphide au fond de la coulisse. Chaque instant te dévore un morceau du délice, à chaque homme accordé pour toute sa saison. 3600 fois par heure, la seconde chuchote « Souviens-toi ». Rapide, avec sa voix d'insecte, maintenant dit « Je suis autrefois et j'ai pompé ta vie avec ma trompe immonde ». Je voudrais pas finir sans connaître la lèpre ou les 7 maladies qu'on attrape là-bas. Le bon ni le mauvais ne me ferait de peine. Si je savais que j'en aurais les traînes, et il y a aussi tout ce que je connais, que je sais qui me plaît. Le fond vert de la mer où valsent les brins d'algues sur le sable ondulé, l'herbe grillée de juin, la terre qui craquelle, l'odeur des conifères et les baisers de sel, que ceci, que cela, la belle, que voilà, mon ourson, l'Ursula. Je voudrais pas crever avant d'avoir usé. Il me semble, parfois, que mon sang coule à flot, ainsi qu'une fontaine au rythmique sanglot. Je l'entends bien qui coule avec un long murmure, mais je me tâte en vain pour trouver la blessure. À travers la cité, comme dans un champ clos, il s'en va, transformant les pavés en îlots,
désaltérant la soif de chaque créature, et partout colorant en rouge de la nature. J'ai demandé, souvent à des vins captieux, d'endormir pour un jour la terreur qui me mine. Le vin rend l'œil plus clair et l'oreille plus fine. J'ai cherché dans l'amour un sommeil oublieux. Mais l'amour n'est pour moi qu'un matelas d'aiguilles, fait pour donner à boire à ces cruelles filles. Il est amer et doux pendant les nuits d'hiver d'écouter près du feu qui palpite et qui fume. Les souvenirs lointains, lentement s'élever au bruit des carillons qui chantent dans la brume. Bienheureuse la cloche au gosier vigoureux, qui malgré sa vieillesse, alerte et bien portante, jette fidèlement son cri religieux, ainsi qu'un vieux soldat qui veille sous la tente. Moi, mon âme est fêlée. Et lorsqu'en ses ennuis, elle veut de ses champs peupler l'air froid des nuits, il arrive souvent que sa voix affaiblie semble le râle épais d'un blessé qu'on oublie. Il meurt lentement, celui qui ne voyage pas, celui qui ne lit pas, celui qui n'écoute pas de musique, celui qui ne sait pas trouver grâce à ses yeux. Il meurt lentement, celui qui détruit son amour propre, celui qui ne se laisse jamais aider. Il meurt lentement, celui qui devient esclave de l'habitude, refaisant tous les jours les mêmes chemins, celui qui ne change jamais de repère, ne se risque jamais à changer la couleur de ses vêtements, ou qui ne parle jamais à un inconnu. Il meurt lentement, celui qui évite la passion et son tourbillon d'émotions, celle qui redonne la lumière dans les yeux et répare les cœurs blessés. Il meurt. La mort n'est rien. Je suis simplement passée dans la pièce à côté. Je suis moi. Tu es toi. Ce que nous étions l'un pour l'autre, nous le sommes toujours. Donne-moi le nom que tu m'as toujours donné. Parle-moi comme tu l'as toujours fait. N'emploie pas de ton différent. Ne prends pas un air solennel ou triste. Continue à rire de ces petites choses qui nous amusaient tant. Souris, joue, pense à moi, prie pour moi. Que mon nom soit prononcé à la maison comme il l'a toujours été, sans emphase d'aucune sorte, sans trace d'eau. La vie signifie tout ce qu'elle a toujours signifié. Elle est ce qu'elle a toujours été. Le fil n'est pas coupé. Pourquoi serais-je hors de ta pensée parce que je suis hors de ta vue? Je t'attends. Je ne suis pas loin. Petite étoile, au sein des vastes cieux. Toi que suivait et mon cœur et mes yeux. Toi dont j'aimais la lumière timide. Où t'en vas-tu dans ta course rapide? Ah, j'espérais que dans ce ciel azur, du moins pour toi, le repos était sûr. Pourquoi t'enfuir, mon étoile chérie? Pourquoi quitter le ciel de ma patrie? Mon cœur connut le bonheur et l'amour. Amour et bonheur, tout ça n'a duré qu'un jour. Près d'un ami, je cherchais l'espérance et mon ami m'oublia dans l'absence. Le cœur brisé, j'aimais encore les fleurs quand je les vis se faner sous mes pleurs. Andromaque, je pense à vous. Ce petit fleuve, pauvre et triste miroir où jadis resplendit l'immense majesté de vos douleurs de veuve, ce Simoïs menteur qui par vos pleurs grandit a fécondé soudain ma mémoire fertile comme je traversais le nouveau carrousel. Le vieux Paris n'est plus, la forme d'une ville change plus vite, hélas, que le cœur d'un mortel. Je ne vois qu'en esprit tout ce camp de baraques, ces tas de chapiteaux ébauchés et de fûts, les herbes, les gros blocs verdis par l'eau des flaques et brillant au carreau, le bric-à-brac confus. Là, s'étalait jadis une ménagerie. Là, je vis un matin, alors où sous les cieux froids et clairs le travail s'éveille, où la voirie pousse un sombre ouragan dans l'air silencieux, un cygne qui s'était évadé de sa cage, et de ses pieds palmés, frottant le pavé sec sur le sol raboteux, traînait son blanc plumage. Près d'un ruisseau sans eau, la bête ouvrant le bec, baignait nerveusement ses ailes dans la poudre et disait le cœur plein de son beau lac natal. Oh, quand donc pleuvras-tu? Quand tonneras-tu, foudre? Je vois ce malheureux, mythe étrange et fatal, vers le ciel, quelquefois comme l'homme d'Ovide, vers le ciel, ironique et cruellement bleu sur son cou convulsif, tendant sa tête avide, comme s'il adressait des reproches à Dieu. Paris change! Mais rien dans ma mélancolie n'a bougé.
Palais neuf, échafaudage, bloc, vieux faubourg, tout pour moi devient allégorie, et mes chers souvenirs sont plus lourds que des rocs. Aussi, devant ce Louvre, une image m'opprime. Je pense à mon grand cygne, avec ses gestes fous comme les exilés, ridicules et sublimes, et rongés d'un désert sans trêve. Et puis à vous, Andromaque, des bras d'un grand époux tombés, vil bétail, sous la main du superbe Pyrrhus, auprès d'un tombeau vide en extase courbée, veuve d'Hector, hélas, et femme d'Hélénus. Je pense à la négresse, à Maigrier phthisique, piétinant dans la boue et cherchant le yagar, les cocotiers absents de la superbe Afrique, derrière la muraille immense et du brouillard. À quiconque a perdu ce qui ne se retrouve jamais, jamais. À ceux qui s'abreuvent de pleurs et têtent la douleur comme une bonne louve, aux maigres orphelins séchant comme des fleurs. Ainsi, dans la forêt où mon esprit s'exile, un vieux souvenir sonne à plein souffle du corps. Je pense aux matelots oubliés dans une île, aux captifs, aux vaincus, à bien d'autres encore. Et à la 3e place du podium, nous avons Alexandre. À la 2e place, nous avons Elliot. Roulement de tambour. Abel Alus.